Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adorai, oi kami rindukan bersama si Ajo, Jun yang kiamat. Ujunglah gadiang hei, jambatan gantuang hei, kawe tarantang oi kanduang nan kasubaran. Rasuk kaputui oi hati jo jantuang hei, di dalam tangan oi kanduang diambil urang. Allah si kanduang si dora-dorai, ba itu bana kironyo suratan badan. Allah si kanduang si bungo rampai, buru ajo elok tentunya kita tangguangkan. Allah si kanduang si dora-dorai, baik berbana kiranya suratan badan. Allah si kanduang si bungo rampai, buru ajo elok tentunya kita tangguangkan. Allah si kandung, si dora-dorai, baik itu mana diunyung suratan badan. Allah si kandung